Dosa dan maksiat menyebabkan timbulnya perbuatan maksiat berikutnya. Antum bisa rasakan kalau orang berbuat maksiat, itu mesti akan timbul maksiat berikutnya. Annal ma'asi tazra'u amsalaha wa yuwallidu ba'daha ba'dha. Bahwa maksiat itu akan menimbulkan yang sejenisnya dan menimbulkan maksiat berikutnya. Seperti orang berbuat syirik. Kalau orang berbuat syirik, dia akan melakukan perbuatan syirik berikutnya. Sekarang satu syirik dilakukan, nanti besok syirik yang lain dilakukan. Dari satu syirik ke syirik yang lainnya. Orang kalau sudah ziarah ke satu kubur yang dianggap keramat, apa dia merasa puas? Satu kubur aja? Enggak. Datang. Kan kata dia ada 9 wali songo, kata dia. Jadi 9 jadi pengen datangin semuanya. Satu syirik menimbulkan syirik berikutnya. Sudah semua datangi nggak cukup lagi. Kata orang ada kubur keramat di sana. Datang lagi dia. Hatta di mana? Tetap datangi. Karena syirik menimbulkan syirikan. Nanti ada lagi yang mengatakan lagi begini, dukun, datang lagi ke dukun. Terus seperti itu. Bidah juga demikian, perbuatan bidah. Orang sudah berbuat satu bidah, nggak cukup, nggak puas, bidah lagi lakukan. Nanti setan bisikin lagi berbuat bidah. Jadi merupakan lingkaran setan. Lingkaran setan. Apa hukum memuja kubu seperti yang diamalkan oleh Habib di Tarim Hadramaut, Yaman? Perkara ini juga berlaku di makam Habib Noh, Singapura. Oh, jadi Habib ini memuja kubu, disembah kubu. Ini kubu Abdul Somad. Nanti saya sebut orang lain dia sakit hati. Elok kita sebut diri kita. Mati Abdul Somad di Riau, di kubu orang. Lalu dibuatlah besar-besar. Inilah makam Abdul Somad yang dulu pernah viral, follower 7 juta Instagram. Lepas tu orang pun datang menyembah dia. Hai Abdul Somad, tolonglah lariskan niaga kami. Adakah orang Islam yang berbuat macam ini? Tak ada. Lalu orang yang berziarah ke makam Habib itu yang dia minta siapa? Allah. Semua orang yang berziarah ke makam wali-wali itu meminta kepada Allah. Cuba tanya. Nanti nampak orang berdoa makam Habib Noh Singapura. Awak minta pada siapa? Pada Allah. Kenapa di makam orang soleh ditulislah oleh ulama dari Maghribi tempat saya belajar, namanya Syekh Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari, ahli hadis. Di dunia ini yang ahli hadis 2 saja sezaman. Pertama Syekh Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari di Maghribi, yang satu lagi Syekh Muhammad Yasin bin Isa Al-Fadani di Makkah Al-Mukarramah. Musnidud dunia, ahli sanad dunia. Apa kata dia? Tabarruk bis salihin. Berdoa minta kepada Allah barakah orang-orang soleh. Ya Allah, aku memohon kepada Engkau berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana dalilnya? Ini orang Yahudi melawan Bani Ghatafan. Bani Ghatafan ini kafir. Yahudi ini beriman pada Allah. Manakala mereka berperang berdoa kepada Allah, mereka berdoa, ya Allah, tolong kami melawan Bani Ghatafan berkat Nabi yang akan kau utus di akhir zaman. Sebelum itu Nabi tak ada. Nabi belum datang lagi. Itulah makna firman Allah. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Sebelum Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir, orang-orang Yahudi memohon pada Allah minta menang melawan Bani Ghatafan dengan menyebut nama dia. Assalamualaikum Ustaz Somad. Ya, kami dari Masjid Al-Ikhlas nak jemput Ustaz. Boleh ke Ustaz datang bulan ini ke Kuala Lumpur
mohon maaf, saya boleh datang bulan Desember 2020. Oh, lamanya. Tak boleh datang? Tak boleh. Tapi saya ni dekat dari Kapten Razak. Oh, boleh. Kenapa tiba-tiba berubah? Kerana beliau menyebut orang yang saya kenal. Siapa yang dikenali oleh Allah? Nabi. Ala inna awliya Allah. Sesungguhnya wali-wali Allah yang mendekatkan diri kepada Allah. La khawfun alaihim walahum yahzanun. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, wali Allah. Yang mengatakan dia wali dengan karamahnya siapa? Bukan orang awam. Ulama ahli hadis. Imam An-Nawawi yang mensyarah Sahih Muslim. Bila kita tak faham Sahih Muslim, buka kitab Al-Minhaj Syarah Sahih Muslim Ibn Al-Hajjaj yang menulis Imam Nawawi. Imam Nawawi berkata bahawa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani adalah salah satu dari wali-wali Allah yang dicintai Allah kerana amal salehnya. Ini Habib saleh, amalnya banyak, zikirnya banyak, masa hidup nampak karamah-karamahnya. Maka orang berdoa kepada Allah dengan menyebut nama dia. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkat kemuliaan Al-Habib Al-Haddad, Al-Habib As-Saggaf, Al-Habib Fulan. Maka dia meminta kepada Allah bertawassul dengan orang soleh. Bila nak tengok pembahasan ni panjang lebar, baca kitab Al-Mawsu'ah Al-Yusufiyah fi Adillatis Sufiyah. Orang yang bertawassul itu bukan bertawassul dengan jasadnya, tapi bertawassul dengan kedudukan dan amal solehnya. Tapi memang betul orang ni soleh, bukan salah. Kenapa awak bertawassul dengan dia? Sebab dia boleh berjalan di atas air, terbang di atas awan, tapi tak sembahyang. Oh, tapi tak boleh. Idza ra'aita ar-rajul, kalau kau tengok orang yang tiru fil hawa, terbang di atas awan, yamshi 'alal ma', berjalan di atas air, la taghtar, jangan tertipu. Kenapa? Kerana syaitan iblis pun boleh melakukan itu. Oleh sebab itu, para habaib tidak pernah disembah, para habaib tidak pernah dituju. Yang diminta hanyalah Allah, menyebut nama mereka kerana ingin mengambil tabarruk barakah. Bila nak buat, bila tak nak buat pun tak apa. Tapi menyalahkan orang, menuduh, na'udzubillah. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Mencaci maki orang beriman itu fasik, dan mengkafirkan orang beriman itu kafir. Bila kita kata awak menyembah Habib, padahal dia tidak menyembah Habib, maka kita dah buat fitnah. Setahu saya belum pernah lagi ada orang meminta kepada Habib, ya Habib, aku dah lama tak ada anak, tolonglah supaya bini aku hamil. Tak. Yang ada, aku memohon kepada Engkau ya Allah, berkat kemuliaan Nabi Muhammad, berkat kemuliaan wali-wali Allah.